Oke sobat, lihat mantapnya. Oh, sekali. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Sarwediman. Kali ini saya nangkul di daerah Percut lagi, di daerah sungai persawahan. Saya bawa teman, ini Pak Budi nih. Ini salah satu senior juga ini nyari ikan ini. Kebetulan mau nemeni saya ini Pak Budi. Oke teman-teman, ikutin terus ya, jangan lupa di subscribe ya. Jangan lupa, agak panas ini. Mau lihat areanya teman-teman, seperti ini teman-teman. Oke, ini daerah persawahan di sungai juga, sungai atau irigasi sawah. Oke teman-teman, ikuti terus teman-teman ya. Lihat nih, nah besar kan, 2 ekor. Nah saya dapat 2,5 kilo.
Oke sobat, lihat. Mantap men. Oh, besar kali. Tuh teman-teman, ini hari kita udah selesai nangkulnya. Udah sore juga, ini sekitar lebih kurang jam 6. Oke teman-teman, ini yang kita dapat. Nih. Oke, ini teman-teman. Itu yang kita dapat. Alhamdulillah lah teman-teman. Oke, makasih banyak udah ngikutin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hobi nangkul, hobi mancing. Jangan lupa di subscribe ya. Oke, minggu depan kita coba nangkul lagi di tempat yang lain. Ini bersama rekan saya, teman saya, komandan saya, Pak Budi. Ini Pak Budi Nuryadi. Mantap. Hoi, itu nih. Itu masternya itu. Oke, makasih banyak teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.